Pamiarsa, sasih panes tur kahanan kosek nenten ngreredang manah para rare angon krama sane nresnain layang-layang Bali. Pangrauhnyane madasar antuk gegiras ageng sajeroning ngamiletin saha ngaksiang layang-layang ring Pante Padang Galak. Asapuniki kahanan Bali Festival Layang-Layang Segara Padang Galak sane kameriahang olih para penonton setia saha pecinta rare angon sajebag Bali, madasar antuk gegiras ageng, rauh antuk ngantosang giliran tim layang-layang soang-soang polih galah antuk ngumbara sinambi ngaptiang angine becik antuk ngeberang layang-layangnyane. Ngawit galah 10 semeng, layang-layang sampun ngawit ngumbara sakadi layang-layang janggan, bebean, pecukan, kantos layangan kreasi. Agus Sudiatmika, Bali TV. Pamiarsa, manah bagia karasayang olih Pak Nengah, pedagang nasi lawar ring pamargin lomba layang-layang magenah ring Pantai Padang Galak, Denpasar. Mawinan ritatkala lomba mamargi, ajengan nasi lawar sampun telas lais katumbas pangunjung lomba. Manut Pak Ngurah, pedagang nasi lawar saking Karangasem, dane ketahnyane madolan ajengan nasi lawar bawi ring wewidangan Renon, sakewanten ritatkala wenten acara lomba layang-layang ring Padang Galak, dane madolan ring Padang Galak. Dane marasa bagia, mawinan dagangannyane sampun telas lais ring galah 12 tengai, antuk ngawit madolan ring galah 8 semeng. Ramenyane pangrauh pangunjung miwah rare angon ngicenin pikolihan majengipun. Lais dagang lawar mangke, Pak. Ada layang-layang. Lawar. Lah, pesan, Pak. Kan kenapa? Lawar barak teh. Lawar barak. Lengkap. Ya. Lawar, promo. 14.000 ya? Kudang wai dah nih, Pak. Lomba layang-layang. 2 hari nonton, Sabtu Minggu. Sabtu Minggu. Lah, pesan, Pak. Pak Ngurah maosang, sane numbas ajenganipun ketahnyane 10 kantos 15 tali rupiah. Pembeli sampun sida molihang nasi putih, lawar bawi, kuah balung, miwah kalih sate. Pak Ngurah maosang, dane sida molihang omset kantos 400 tali rupiah. Agus Diatmika, Bali TV. Indik kaluihan Pura Dalem Pangautan bekul, pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sajebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. rahina Selasa lan Suradita pasti ke semeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, silih tunggil genah suci ring Bali sakadi kawéntenan ring Pura Désa, Pura Puseh miwah Pura Dalem Pengautan, Désa Adat Bekul, Désa Penatih Dangin Puri Denpasar Timur, sané kantun ajeg nglestariang struktur kerajaan. Indik kapurwan Pura Dalem Pengautan karipta olih krama perantauan, rawi mangkin krama désa adat kantun ngaturang ngayah sajeroning nyanggra upacara padudusan Agung Manawa Ratna miwah Tawur Agung Balik Sumpah ring Pura Dalem Pengautan tanggal 21 Juni sané jagi rauh. Indik kaunikan kapertama, natar Pura Kahyangan Tiga dados siki ring wewidangan Banjar Bekul, manut Jero Mangku Dalem Pengautan, I Made Ngaciran, mawinan Pura Kahyangan Tiga pinaka pasuécan saking Raja Kesiman sané magenah ring Penatih, majeng krama perantauan sané kagingsir saking Tembau. Kaping kalih, sawilang pura madué palinggih, anutin struktur kerajaan saha madué pangayatan kawitan samian soroh ring Bali. Sadurung ngranjing ring jaba tengah pura, umat patut matur piuning ring palinggih Ratu Ngurah. Palinggih puniki magenah ring ajeng Pura Désa, Puseh miwah Dalem. Raris ring jaba dalem, wénten gedong palinggih Ida Betara Désa, Puseh miwah Dalem. Sané kaiterin palinggih para manca, prasanak, Ida Betara saha palinggih samian soroh ring Bali. Wénten taler palinggih Ratu Mayun, sané kanirgamayang pinaka wakil raja, Ratu Gedé Panyarikan dados sekretaris, tur Ratu Sedan Agung dados bendahara. Pertama Padmasana. Oh, nggih, nggih. Gedong palinggih Ida Betara Dalem. Nggih. Wus punika? Tajuk. Nggih, patut. Nggih. Wénten? Nggih, Ratu Gedé Nusa. Nggih. Langsung nika pramanca sami niki, putra-putra sami. Putra-putra. Nggih, niki samian putra-putra niki. Putra-putra Ratu Gedé sami. Dan Ratu Dalem. Oh, Dalem, nggih, Dalem. Samian putra. Nggih, wénten pamayun wénten. Pamayun wénten, nika pamayun. Panyarikan wénten, nggih. Wénten. Yén bendahara napi wénten? Sedan, nggih. Nggih. Sedan, oh, seperti bendahara, nggih, cara mangkin, nggih. Nggih. Inggih, Ratu Ngurah, nggih. Nggih, Jero Mangku, semua Jero Mangku. Pura Dalem Pengautan Désa Adat Bekul, kauningin wénten palinggih Ratu Dalem Ped saha Ratu Brayut. Manut Jero Mangku Dalem, makakalih palinggih puniki sampun wénten duk pura inucap kawangun. Akéh krama ring Penatih miwah saking dura Penatih sané mrasidayang kénak saking makudang-kudang pinyungkan. Tios punika, akéh sané ngaturang sesangi mangdané sida kapica pratisentana. Niki uwed saking pura pertama pun wénten niki. Nggih. Pertama sampun pun. Nggih. Wénten mapinunas napi petambah niki, Jero Mangku? Matambahan. Nggih. Saking niki. Nggih. Wénten pica jaga matatambah. Nika cingak tiang wénten palinggih Ratu Brayut magandong anak, nggih. Wénten taksu Ida niki wénten. Wénten. Nggih. Wénten napi nunas, Jero Mangku? Akéh. Ah, akéh berhasil nggih. Nggih, nggih, nggih. Indik kapurwannyané, Bendésa Désa Adat Bekul, Madé Yuliarta maosang, Désa Adat Bekul embah saking krama perantauan duk warsa 1000, luiré rauh saking Bondalem, raris magingsir ka Pengautan Bangli, dados abdi Raja Pamecutan. Krama inucap raris kapica genah ring Banjar Tembau Kelod olih Raja Kesiman, raris magingsir ka Penatih Jalan Siulan, wau ring warsa 1954, masikian dados désa adat otonom ring Bali. Suéca, Bali TV. Darma Tula indik Tantra, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Ngerti, Bu? Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Betul ya, Nyai. Ah, ené pijitang lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di rué matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodag, awaké sing ngidang wak kenjal, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Ya, semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné, Bé. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé majati ngencanang dongkang ené. Oh, kadén timpalé jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jaan pijetanné lo. Né sing ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semengan tu nyi kangon. Melang sing beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besegep beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ngerti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli gati nak nganggon. Minyak ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, mana aja? Yang ke sana kona panaké, awaké sing ketakonang. Jadi awaké bersehat. Jadi awaké bisa nyai di kamar ini. Mé, aku sing nyak. Sing nyak, Nyai, awaké bersegar di kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan Bombayu kan Wraspati Kalpa, langsung personilipun Batu Pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI, Provinsi Bali, Banten, ngamargiang Dharma Tula indik Tantra sane pinaka ajahan suci kuno Nusantara ring tengahing kauripan jaman modern. Ketua PHDI Provinsi Banten, Ida Bagus Alit Wira Atmaja maosang, ajahan puniki sajeroning nincapang rasa eling antuk ngwantu umat nincapang mulat sarira. Parisada Hindu Dharma Indonesia Provinsi Banten ngamargiang Dharma Tula indik Tantra pinaka ajahan suci kuno Nusantara antuk patitis, filosofi, tur panelebang ring sajeroning kauripan ring jaman modern. Ketua PHDI Provinsi Banten, Ida Bagus Alit Wiratmaja maosang, ring praktik Hindu, Tantra katah kahubungang sareng mantra tur yantra, media visual dados teknologi spiritual. Ida Bagus Alit Wiratmaja ngwewehin, panyucian miwah mulat sarira umat sida kawantu majalaran antuk nelebang ajahan Tantra sajeroning nepasin sakancaning kahanan tur pikayunan sane kaon, kahanan imbang, spiritual miwah material, pinaka pamargi sajeroning manggi jagat hita. Ajahan inucap muatang tata krama saha tuntunan guru mangdane sida ngamargiang tur nelebang becik tur patut. Selatan, ya, bahwa bagaimana berkolaborasi ke dalam Hindu Nusantara, ya, sehingga tantrik ini dikenal secara luas di Hindu Nusantara, sehingga kita ingin tahu apa filosofi dari tantra Hindu ini, tantra kuno, ya, yang bisa diimplementasikan di dalam kehidupan modern. Sehingga ketika tatwa dihubungkan dengan kehidupan modern, ya tentu kita berhadapan dengan yang disampaikan dasar-dasar dari tantra ini. Yang utama adalah ada tiga yang sebagai pilar utamanya, yaitu sebagai tantra, yantra, dan mantra. Nah, ketiganya ini adalah merupakan satu kesatuan, ya, yang memberikan vibrasi, karena ini adalah bagaimana menghasilkan tantra di dalam diri, gitu ya. Di dalam diri setiap manusia itu memiliki unsur-unsur tantra, unsur-unsur kekuatan spiritual yang ada. Karena semua tubuh kita ini adalah memiliki aksara-aksara, ya. Inilah yang dikultivasi, ya, dikultivasi, dihidupkan energinya, ya kan? Jadi aksara ana ca raka data sawala magaba pada jayanya. Nah, ini dihidupkan kultivasinya, sehingga ini akan menjadi sebuah energi kekuatan di dalam kehidupan kita, sehingga kita menjadi sehat, menjadi bahagia gitu ya. Karena apa? Kita sudah menjalankan. Kami tertarik di sini terhadap tantra karena mengetahui dari media sosial. Iya. Sehingga bagi kami media sosial tidak cukup untuk memberitahu kita. Kita cari kemudian sumbernya. Ternyata sumbernya kita bisa dapatkan dari Jero Mangku Sandika, dan kemudian beliau kita harapkan untuk hadir di sini untuk mengupas secara tuntas tetapi kekinian dengan struktur, sehingga, apa namanya itu, pemikiran orang-orang yang menyatakan tantra adalah selalu berurusan negatif bisa menjadi tahu sebenarnya dari beliau yang sudah mempelajari. Itu utamanya. Kemudian yang paling penting adalah apa implementasi yang kita bisa bawa ke dalam diri kita. Pemikiran-pemikiran yang mungkin mengganggu, merusak jiwa-jiwa kita dengan kesibukan. Asapunika taler, Pembimas Hindu Provinsi Banten Eko Sudono dahat ngapresiasi parikrama Tantra sane pinaka ajahan suci kuno Nusantara. Sajeroning mlajahin Tantra, umat mangdane uleng ngawigunayang yantra pinaka diagram geometris. Pertama, kami mewakili pemerintah, dalam konteksnya Kanwil Kementerian Agama Provinsi Banten, menyambut baik acara serupa seperti ini. Ini terkait tantra ya, ajaran adiluhung kuno yang memang sejak zaman lampau sudah menjadi ciri khas bangsa di Nusantara, termasuk kita juga mau pewaris ya. Pewaris sah lah, kata narasumber tadi, bahwa kita memang pewaris sah ajaran tantra, bahwa pada prinsipnya tantra adalah sebuah metode gitu ya, untuk menghaluskan budi, menghaluskan pikiran, karena kita membangkitkan sisi ilahiyah, sisi ilahi dalam diri kita tanpa bermaksud untuk mengabaikan sisi lahiriah. Kalau dalam konsep Jawa dulu ada konsep tapa ngrame, artinya kita menyepi di dalam diri, dalam situasi yang realnya seperti ini gitu. Jadi aplikasi dalam kehidupan yang nyata adalah dengan kehalusan budi, kehalusan rasa, tantra itu, konsep tantra itu, kita bisa mengaplikasikan ilmu yang kita dapat untuk berkarya. Saking Tangerang Selatan, Juli Suwarte miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik wisata favorit Penglipuran orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, objek wisata Desa Wisata Penglipuran ring Kabupaten Bangli setata munggah dados wisata favorit ritatkala pangrauh liburan. Desa wisata sane kaloktah antuk kebersihan, kaluihan saha keunikan budayanyane kantun rame karauhin wisatawan saking makudang-kudang daerah. Nenten wantah wisatawan domestik, pangrauh wisatawan mancanegara taler kapanggih ngosekin objek wisata Desa Penglipuran. Para pangunjung rauh antuk ngrasayang kahanan pedesanan tradisional sane kantun karaksa becik, kawentenan umah miwah alas tiing sane dados panaut utama Penglipuran. Manajer Desa Wisata Penglipuran, I Wayan Sumiarsa maosang, sawilang pangrauh galah liburan, setata manggih panincapan pangrauh wisatawan. Ring rahina ketahnyane, pangrauhnyane 2.500 diri nincap dados 3.000 arahina, sane akehan wisatawan domestik. Pangarga tiket masuk wisatawan mancanegara, 51 nanggu 500 rupiah adiri, raris domestik, 26.000 nanggu 500 rupiah adiri. Tios sida ngaksiang kaluihan pakantenan desa, wisatawan taler sida ngaksiang parikrama budaya saha mabligbagan sareng kramane. Silih tunggil wisatawan domestik saking Malang, Salwa, wau pinih kapertama rauh, tur marasa bagia antuk ngraksiang kaluihan miwah keunikan Désa Penglipuran antuk kebersihan saha keasrian wewidangannyane. Indah sekali suasananya. Terus? Bagus, bersih. Bersih. Ya, mungkin ada keinginan mau ke sini lagi. Ceciren budaya saha palemahan sane kantun karaksa becik ngunggahang Désa Penglipuran pinaka silih tunggil destinasi unggulan Bali sane kantun kadautin wisatawan nyabran warsa. Yana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.